Fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti kua fakalataha ke he magaaho pogipogi nei. Lagakina ha ko e fakamanatu e tautolu e tau toa, po ke tau fiti he mafola, ne o atu ke tau he felakutaki. Manatu ke fakahoko atu e tau fakaalofa lahi mai he ha tautolu a matua Palemia. Pete ni kua nākai nofo a ia he motu he aho nei. Pete ia kua iloa tonu e au kua manamanatu lahi mai a ia ke he aho nei. Ha tautolu a fakamanatuaga ke he tau toa lekaleka, tau tupuna kua o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Fakaaue lahi au ha kua logona hokulo e tautolu e kakano he aho. Ati fakamanatu ai e tautolu e tau momoui foaki lele. Nākai nimo, po ke fakateaga e tautolu. Moui mau ke he tau loto. Talia he tau tupuna e ui mai ha Peritania Lahi, pihia mo Niu Silani. Pete kua tote a Niue, ka e kua talia e ui, pehē kua nākai fai fana a Niue. Po ke iloa ke fakaaoga e fana. Pete kua nākai mahani ke tui he tau tevae, po ke tui he tau taute tau pauaki. Ko e mena ne mahomo atu, kua lalahi e tau atifua, malolō e tau ahu, ka e mua atu, kua lalahi mo e malolō e tua ke he Atua moui. Fakamooli hanei he fakafetui ponataki ha Niue mo Peritania Lahi, pihia mo Niu Silani. Kua moui ke hoko mai ke he tau aho nei, to moui tumau ke he tau atuhau a mui. Lahi e fiafia he Fakatufono he aho, ha kua mafola pihia mo e lilifu e tau fakamanatuaga nei ha tautolu. Ha kua tū tonuhia tuai ke fakamanatu e tautolu ha lautolu a manako mo e tau loto toa. Tau fakamaveheaga mo e tau tokoua, tau fanau, tau magafaoa, mo e tau tagata he motu. Ke nākai nimo tukulagi, ti pihia ai ke hoko ke he aho nei. Today, Anzac Day is observed around the world by New Zealanders and Australians. From dawn services at war memorials across the country to all-night vigils at Anzac Cove in Gallipoli, Turkey. It is our brave souls, our soldiers, our toas, who departed these shores to honour the call of duty from Great Britain to take up arms and join the war effort of World War I and to bring peace to fellow men. Today, let us remember and honour their selfless sacrifice, the sacrifice of their families, and the sacrifice of the whole nation, and at the same time celebrate the freedom, peace, and privileges that they enable us for all of us. This is where we remember them on their journey to sacrifice to become soldiers. Perhaps most striking in the gathering of men and their families the evening before departing at the wharf surroundings. Spending the night together allowed the oral tradition of storytelling to flourish. People still remember going with their fathers, grandfathers, and uncles to share the evening. They recall the stories being told, the joking and laughter and the hint of unspoken sadness. They remember the smell of the maile leaves and the siale flowers and the bundles of kapihi as they were prepared into wreaths and necklaces. Let's use the determination and sacrifices of the brave men as an example to battle our ways through this ever-changing world, to overcome our difficulties and bring peace, harmony, and prosperity to our people. Regardless of our remoteness and smallness in size, we are Niueans, big and determined at heart. Kua tū tonuhia tuai ni ke fakamanatu e tautolu ha lautolu a taliaaga, ke lalago e ole ha Peritania Lahi mo Niu Silani, mo e tau loto toa he toko 150. Manatu e tautolu e tau fakamaveheaga mo e tau tokoua, tau fanau, tau magafaoa, mo e tau tagata he motu. Tuku lele e tau momoui ke eke mo tagata kautau. Mo e ke o atu ai ke he tau motu mamao, mo e hagahaga kelea he tau felakutaki, mo e fī nākai iloa, po ke to liliu mai nākai. Fakapotopotoaga, ke aua ia neke nimo e tautolu ha lautolu a fakamakai mo e fakauka ke he vahā nei, pihia mo e tau atuhau mai i mua. Fakaaue, oue tulou ke he Pelesiteni, Komiti Kautau, mo e haana komiti gahua, ke he tau gahua mitaki kua fakafita ke he tau nei, mua atu ke he fakaholoaga he magaaho pogipogi nei. Lest we forget, to nākai nimo e tautolu e tau fiti he mafola ke he pogipogi nei. Age shall not weary them, nor do the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. Fakaaue lahi mahaki.